Adonga kulu ocwalo dwone kun tye ka niango dano ni yub tye ka medde anyim, yub me iye ma nongo lawor lok okato ni police ma tye Kitgum ojuko ci dok kikoyo koko wa bot police ma tye Kampala headquarter yaka dok oye ni kutimme. Dano mapol obedo ka penyo wigi ni pingo dong kijuko gin-ni dog tol? Ki tungcel, manokke obedo ka nyero ni ehe, agulu piwu dong tye ka to i doggola. Kobedo ca-ni, adonga okato woko ki update ma nyuto ka maleng ni ye-ni obitimme dok bene cawane dong tye ma obitimme cawa adek. Winy dwone. Apwoyo co wun ducu ka ma wutye iye, jo ma wuwinyo an, dok Acholi ki jo ma paro pi Acholi. An Adonga Kulu Robert, latinwu ma atye calo lalok pi dul komiti pa rwodi ma tye ka yele me roco tela ma kom lubbe ki cik. Amito niangowu ki odiko matin, nyen dwe 14 me dwe me abicel, ni yub ma wan obedo ka cwalo pire ma myero obed i acakki loc i Kitgum Municipality i i Acholi kakany tye ka medde anyim. Yub obicakke cawa adek. Luco lok angeya, dul mukene ma walwongowu ducu walego ni wun wukwany kare wubin wek wumok caden. Lworo mo peke, jami ducu tye ocung i kom cik. An apwoyowu tutwal. Jok jokka malo. En adonga kono lwongo lucoyo lok angeya ki media mapapat me bedo tye kunu i acakki loc. Pwoyo matek.